ekule kunu kanu kunu gamin atu gano ahu mulu wala kunu palwatu rapirunu gedarama kunu parata harawanu tama taman ge kunu kam wahala Langat gihin midule kone ekatu kalat kunu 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 ana eta horin ahang inne eha gedara kunu loku podi nonala paradige hora dana kunu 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 ada mita saru neti ape badet visi karana kunu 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 kanu kanu mulle kanu ekule kunu kanu kunu gamin atu gano ahu mulu wala kunu palwatura pirunu gedarama kunu parata harawanu tama taman ge kunu kam wahala kunu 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 kanu kanu mulle kanu ekule kunu kanu kunu gamin atu gano ahu mulu wala kunu palwatura pirunu gedarama kunu parata harawanu tama taman ge kunu kam wahala මුදලට යටවන යුගයක ඔබේ දරුවාට නොමිලේ කලා ශිල්ප උගන්වන එකම තැන හෙළ කලාවේ මහගෙදර අරකවිල නර්තන හා නාට්‍ය පදනමේ තවත් සත්කාරයක් නර්තන පන්ති නාට්‍ය පන්ති භාෂා පුහුණු පන්ති නායකත්ව පුහුණු වැඩමුළු කුසලතා සංවර්ධන වැඩමුළු ජාත්‍යන්තර කලා වැඩමුළු ඔබේ දරුවාට ජීවිතය සහ කලාව කියා දෙන හොඳම තැන ADTF 011-752-729-721 077-998-950